Azul, ṣbaḥ lxir, bonjour, anda tebɣum tilim. Aql-aɣ zdat ubaraj n Taksebt. Lḥemdullah, atan, ɛla ḥsab akken nwala, i tṣebḥit-agi n wass n 10 yulyu 2025, abaraj-agi, aseggas-agi, yewwi-d iman-is, yuli-d le niveau, le niveau, il est bien, hein? Il est bien, akka t-nwala dakini, akka t-id-tettwalim, ttṣawra-kini, i win i d-newwi, muqlet, muqlet, par rapport à yilindi, aseggas-akini, ça va, le niveau yuli. Ncallah, neẓra tura ma ad d-yewt ugeffur diɣen, gar-aneɣ kra n wussan, d ayen ay yessiwḍen ad yesɛu niveau meilleur. Muqlet lɛalama di le pont-ina, atan yuli. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.